Emmanuel Baptist Church nih keimah zong siaherhnak le dawtnak zawnruahnak he thawngṭha chim dingin caan nan hun ka pek caah ṭuanvo ngeitu senior pastor thawk in rianṭuan hawi vialte, Khrihfabu chungtel vialte nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hun langhter hmaisat ka duh. October ni 29 2021 ah Thantlang nih a fak tukmi harnak kangh-uhnak kan ton tikah mi zeipaoh kan ngaih a chia, kan lung a kuai, kan thinlung mit a caw. Kan thinlung ah a chuak dih. Judah mi hna Hitler nih million million in a rak thah lio hna an temtuarnak thinlung ah an cuang ṭhan ve. Ralpi pahnihnak lio i Japan rammi Bom nih a puah hna i minung a ting a ting in an thih lio le an ṭah aihram lio thinlung ah an chuak ṭhan ve. Sihmanhsehlaw an nunnak tuanbia ah thil ai tel chih ṭhan i thazaang ah an lak ṭhan ciomi cu anmah le an miphun hoih in an ram hoih in harnak lungretheihnak an ton tikah zumhnak ah nutling patling kan timi hna an ṭhu sawhsawh lo. An zumhnak kongah, an biakmi kongah Khrihfa an si ahcun Khrihfa le Khrihfa thazaang i peknak kongah an aw-aan an langhter cio. Chikkhat tiang le bang ahcun Judah mi hna an nunnak chungah a chuakmi bia cu kan Pathian hi a thi ko ne kun lo maw ti tiangin an rak ruah phah caan a rak um. Kanaan Egypt ram in Kanaan ram lei an rak kan kalpitu Pathian thil khuaruahhar tampi in a kan cawmtu Pathian nih hin Hi Japan miphun, German miphun hna tuahsernak kan ti lai maw? Hitler tuahsernak chung hin a khuaruahhar a thil ti khawhnak a langhter kun lo. Cu bantuk kan pi kan pu hna a rak hruaimi Pathian hi a thi ko kun lo maw ti tiangin lungfah in bia an chim sihmanhsehlaw Judah miphun hna, Israel miphun hna chungin biaknak lei hruaitu Khrihfa zumtu hna nih cuticun a si lo dah kaw harnak kan ton lio caan ah hin kan Pathian bia nih a kan oih i kan Pathian bia nih a kan humzual ko dah kaw cucu na fian ding le na hmuh khawh ding tu hi a biapi mi si ti hna khi thazaang an pek ning rak si. Japan miphun zong harnak temtuarnak fak tuk an in caah kan Pathian hi khuazei ka dah um kun hnga ti tiang biahalnak an tuah ve i an mifim hna an theologian hna nih bia an chim ṭhan ve mi cu kan Pathian hi atu kan tem kan tuar cuahmah lio caan ah hin kanmah sin te ah a temtuar i a ṭap ai hram ve mi si ko dah kaw ti kha an i chimh thazaang an i pek ning hna an si ve. Nihin ah Thantlang khuami, Thantlang pengmi zumtu hawidawt vialte hna, nan tem nan tuar cio, kan tem kan tuar cio. Sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian hi kan sin te ah a ṭap i kan sin te ah a hram i kan sin te ah thazaang a kan pe zungzaltu a si ko. Cu Pathian zoh bu tu in cun hmailei ah hin kar hlang ko usih law ruahchannak nganpi he kar hlang rih ko sih ti kha ka siaherh bia tawite hun langhter ta ka duhmi a si i cu bantuk tein cun biaknak lei kan pale hna vawlei lei kan pale hna zong nih tam deuhpi kan miphun nih a tuar lio caan ah hin aw-aan a langhtertu ding kan si i rian a ṭuantu ding kan si ve ti kha kan thinlung chung i kan chiah ṭhan ve ding kha ka thinlung chung a ummi hun langhter ka duh. Emmanuel Baptist Church nih tlang a hun tar i Jesuh Khrih kan damnak tling ti kha tlang a tar i ka voikhatnak phungchim a si ve caah le ka voikhatnak caan hmuh a si ve caah cu kong cu chim dingah kai tim. Sihmanhsehlaw nan tlangtar kha tlawmpal te van thlen nawn deuh ka duh i ka thlen nawn ning cu hitin a si. damtertu Khrih ti kha tuzingka ah tlang ka tar chapmi a si i damtertu Khrih ti kha tuzingka i kan ruah dingmi a si. Cu kong he pehtlai in nanmah nih tlang nan tarmi lila hmang in Bible church chan ah hman ka duhmi cu Maka thawngṭha del hnihnak caang nga in caang 12 cu bantukin Matthai thawngṭha del kua caang khat in caang riat le Luka thawngṭha del nga caang 17 in caang 20 le caang ruk karlak kha church chan lak in ka hun i timhmi a si. Kan zapi te kan theih dingah Bible ca rel ka duhmi cu Matthai thawngṭha dal kua caang hnihnak zawn ka hun rel lai. Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh tikah mizengpa cu ka fapa na lungdong hlah, na sualnak cu ngaihthiam na si cang tiah a ti. Pahnihnak, Maka thawngṭha dal hnihnak caang nga Jesuh nih an ka bochan hringhran ti kha a hmuh tikah ka fa na sualnak cu kan ngaihthiam cang tiah mizengpa cu a ti. Luka thawngṭha dal nga caang 19 Sihmanhsehlaw mi an tam tuk caah zeiti hmanh in an luhpi kho lo. Cucaah inn cungah an kaipi i inn cihmi lungtlap kha an ṭhial hna hnuah a ihkhun cun mi zapi laifang ah cun Jesuh hmaika ah khan an vun thlak. Maka thawngṭha dal hnih caang 12nak an dihlak in an zoh ko lio ah khan mipa cu a tho i a ihphah cu aa lak i khulrang in a kal. An dihlak in khuaruahhar in ar ko in an um i Pathian kha an thangṭhat i hi bantuk thil hi zeitik hmanh ah kan hmu bal lo tiah an ti. Hi bantuk thil hi zeitik hmanh ah kan hmu bal lo an ti. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Jesuh Khrih nih mizaw a damternak kong kan Baibal ah voi tampi kan hmuh khawhmi a um. A damtermi hna zong hi minung tampi an si i a damtermi hna minung lila zong hi an zawtnak a phun aa dang ciomi an si hna. A cheu cu khuavang ngeimi, khuavang nih a tuahmi an si i a cheu cu mitcaw, a cheu cu taklit zawtfah, a cheu cu thichuak, a cheu cu thinghmui, a cheu cu mizeng an si hna. Cu bantuk vialte cu Jesuh Khrih nih damnak a pek hna i cu damnak a pek ning hna zong hi ai dang ṭhiamṭhiam hoi. Micheu cu an damnak ding caah rian a fial hna i an damnak ding caah tuah a fial hna i micheu ṭhiamṭhiam cu an damnak ding caah hin a bia bak lawngin damnak a pek ṭhiamṭhiam hna. Cuticun mizaw an si ah an zawt ning ai dang i a damter hna tik zongah an damter ning muisam a damter ning phun ai dang tawn ti kha kan Baibal caah a lang ngaimi a fiang ngaimi Jesuh Khrih damternak hmanthlak a si. Cuti dirhmun tampi a ummi ai cawhnokmi dirhmun i a dirmi tlangtar in thawngṭha Pathian bia kan ruah lai kan ti lio caan ah hin hngalh chih bak a haumi thil pathum an um i cu thil pathum cu zeidah a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih damnak rian a ṭuan lio caan ah hin mi a damter lio caan ah hin cu a damternak kong a damter ning kan chim lai kan zohṭi lai kan ti lio caan ah thil pathum hngalhchih a haumi a um i cucu a pakhatnak ah Jesuh Khrih chan lio i nunphung kan hngalhchih hau ti kha pakhatnak a si. A pahnihnak ah cun nihin i kan nunphung kan hngalhchih hau ve i a pathumnak ah cun cu Jesuh Khrih chan lio nunphung le nihin kan nunphung zeitindah kan pehtonhter lai i kan tlaihter lai i hlei kan donh khawh lai ti kha kan fian chih ve a hau. Cuti thil kan fian lo ahcun, cuticun kan pemh lo ahcun Jesuh Khrih damternak kong kan chim tikah a pial kho, Asiloah ai pelh kho. Asiloah a ler kho tawn i kan nunnak ah sullam a ngei tukmi Jesuh Khrih damternak rian hi san a tlai lo i sullam a ngei lomi damternak muisam in kan chim khawh tawn. Cucaah cu cu thil pathum he Jesuh Khrih nih damnak rian a ṭuan. Damtertu Khrih kong kan chim lai kan ti lio caan ah kan ruah chih a haumi an si. Cu pathum ning tein van chim ding khi a tam kho. Cucaah cun a zapi kan chim khawh lo hmanh ah Jesuh Khrih chan lio nunphung sining le kan ni nih kan rak relmi ka hun relmi Baibal ca a hnulei sining tel cu fak deuh zoh in tuzingka ah i ruah ṭi hna sih law ti ka duhmi a si. Judah mi hna an khuaruahnak, Judah mi hna an nunphung kan ti hnga maw? Asiloah ai khat in kan hei chim tawn i a taktak ah cu ai dang deuh ko. Israel mi hna an nunphung, an khuaruahnak kan timi hi kan hun zoh a si ahcun an i cawnpiakmi le an ruah bakmi ahcun zawtnak kan timi le sualnak kan timi hi ai ṭhen kho lomi a si ti bak ah an ruah. Ai zulmi a si tiah an ruah. A sullam cu mi pakhat khat kha a zawt ah maw asiloah harnak a ton ah maw asiloah sungzatlaknak a in sual a si ahcun cu nu cu pa cu a sual ruangah a si ko. Pathian duh lo ning thil a tuah ruangah a si ko ti hi Judah mi hna an nunphung le an khuaruahnak ah fakpi in a ummi a si. Cu kong cu kan Baibal caah hin tampi um lai nain a fiang ngaingaimi Baibal ca kan hun char a si ahcun Job dal linak caang suihnak khi hun rel tuah u sih law a chimmi cu atu hi ruat hmanh zeihmanh a sual lomi minung cu a rawk ral hnga maw ti nawn bak in Job nih a langhter. Dal li caang sarihnak ah Job cauk chung kan rel tikah cu Judah mi hna an khuaruahnak, Judah mi hna i an nunphung ah a langmi cu sualnak a tuah bal lomi minung hi palhnak a tuah bal lo minung hi a rawkral bal lo. A rawkral i harnak a ton si ahcun a sual a si, palhnak a tuah a si ti tuk bak in Job cauk chungah a lang. Cu lawng si lo, Salm 38 caang thumnak zongah a langhtermi cu ka sual ruangah ka pum dihlak in ka zaw ti bak ah a langhter ve. Ka sual ruangah ka pum dihlak in a zaw ti bak ah a langhter ve. Micah paruk caang hlei thumnak zongah a langhter ṭhiamṭhiam mi cu cucaah tu cu nan sualnak ruangah nan rawhnak ding ka thok cang lai ti kha nan rawhnak ding ka thok cang ti kha a langhter ve. Sualnak kan tim le rawhralnak ai pehtlaihter ning kha kan Baibal Biakam Hlun ah hin tam nawn te a langhter hna. Cu lawng si lo, Biakam Thar zongah Johan dal kua caang hnihnak hna ahcun chuahka mitcaw kong kha a zultu nih an hun chuahpi i Bawipa, hi mitcaw in a chuahtertu hi amah a sual ruangah maw si asiloah a nu a pa sual ruangah dah a si ti bak kha an biahalnak a si ko. A sullam cu Judah mi hna an khuaruahnak, an lungput, an nunphung ah hin sualnak kan timi le zawtnak, fahnak kan timi hi ai ṭhen kho lo ti khi a si. Phundang deuh hun chim ahcun mi pakhat a zawt cu Pathian a cungah a thin a hun ca a si ko ti tluk khi an khuaruahnak ah a um. Mi pakhat nih harnak a ton cu Pathian lungfahnak in tuahmi a ngeih caah a si ti tluk khi Judah mi hna an khuaruahnak ah cun a um. Cucaah phungbia cawnpiaktu ah an chiahmi hna, an ruahmi hna rabbis kan timi hna zong nih hin an chimmi bia cu William Barclay nih khin hei langhter i mi pakhat khat kha a zawt tikah a sualnak ngaihthiam a si hlan cu a dam ṭhan kho lo ti tiangin an i cawnpiak. Cucaah Judah mi hna nih hin mizaw, mifak, temtuarnak kan timi vialte hi damnak caah rian kan ṭuan lai ti phun an ruah a si ahcun raithawi piaknak maw, Pathian sinah sual ngaihthiamnak maw, zei maw hal piaknak in cu damnak rian cu an ṭuan ti khi kan Baibal Judah mi hna an nunphung Jesuh Khrih chan lio i an tuahsernak he ai pehtlaimi an si. Cu bantuk zumhnak cu zumtu hna kan nunnak zongah hung karh i a bik in Judah biaknak in Khrihfa biaknak ah ai thlengmi hna zumtu hna nunnak ah fakpi in hram a thla ve i fakpi in an nunpi ve i an tuahmi cu Bawipa zanriah hmanh khi mizaw nu mizaw pa nih cun a hman ding a si lo ti tiangin an rak i ti. A ruang cu cu a zawt a fah bu in Bawipa zanriah a hman cu a nunnak cungah Pathian ngaihthiamnak a co rih lomi ruangah a zawt a si caah cu Pathian ngaihthiamnak tel loin Bawipa thisa tawnghtham cu a thiang lo ti tluk tawng in an rak ruah i cuticun an rak i kham ti kha Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah a lang tawnmi a si. Cucaah cun damnak tling an hmuh i Pathian ngaihthiamnak a ting cang a ting co cang ko. Pathian nih a zaangfahnak a nunnak chungah a langhter cang ko ti an hngalh hnu le an hmuh hnu lawnglawng ah Bawipa zanriah Bawipa thisa hmang seh ti kha an i cawnpiakmi le an rak zulhmi a rak si bal ve. Cutluk in Judah nunphung nih Judah khurkhuaruahnak nih an nunnak ah fiannak a pek cang ko hna i Judah biaknak in Khrihfa biaknak ai thlengmi hna nunnak hmanh ah cutluk in a runh cang komi lungput sinak cu Jesuh Khrih nih rian a hun ṭuan tikah Jesuh Khrih nih damternak kong a hun chim tikah khuaruahhar ngai a simi cu Judah upa pawl hna a fiang lo bantukin an umter ṭhan. Judah upa pawl hna phungbia thiammi pawl hna nih hngalh lo bantukin an umter ṭhan. Biadang kan chim si ahcun Jesuh Khrih nih damnak rian a hun ṭuan taktak tikah phungbia cawnpiaktu hna nih tlangbawi hna nih Jesuh Khrih kha an mawhchiat. Zeiruang dah an mawhchiat hnga? Sual an phawt. Zeiruang dah sual an phawt hnga ti kha nihin ah hin kan ruah ṭhan a hau. Kan rel cangmi chungah Fiang tuk in um lo nain Maka thawngṭha dal hnihnak a tanglei caang sarih caang riat te hna ahcun ziah amah nih hin Pathian ralchanh in bia a chim hnga. Pathian dah ti lo cu sual ngaihthiamnak a tuah kho a hotel an um maw ti pawl kha mawhchiatnak in an hun timi a hung um hna. A si ah zeiruang dah cu bantuk in cun Judah mi hna nih tlangbawi hna nih hin Jesuh Khrih kha an ti hnga? A fiangmi thil pakhat cu Jesuh Khrih hi mi zeidah a si ti an fiang lo. Pathian a sinak, mi khamhtu a sinak, damter khotu a sinak an fiang lo. Caan tampi ahcun kan biakmi kan Pathian hi, kan rianhmi kan Pathian hi a kong kan chim i zumtu dirhmun ah ai ruatmi hna kanmah cio zong nih hin Pathian kong kan chim pah buin Pathian rian kan ṭuan kan ti pah buin zumtu kan si kan ti bantukin Pathian pemh lo fianh lo khawh a rak si lengmang ve. Zeicaah a tlongleng ṭi i an sinah khua a sa i a ṭhu dirmi Jesuh Khrih kha dawkaw mi zeidah a si ti an fian lo i a Pathian sinak, mikhamhtu a sinak, damter khotu a sinak, zeizong vialte nawl ngeitu a sinak hi phungbia cawnpiaktu hna, tlangbawi hna nih an rak fian ve lo cu. Cucu kan nunnak ah a cang kho ngaingaimi a rak si. Exodus dal 15 caang 20 le caang ruknak ah khan a um i a langhtermi cu Keimah hi keimah cu an damtertu hna Bawipa nan Pathian ka si ti kha a langhter cu. A sullam cu Judah mi hna an lungput ah an nunphung ah a lang ciami um ciami damtertu hi Bawipa Pathian a si ti kha dawkaw an rak hngalh tuk cangmi le an rak i chimh tuk cangmi a rak si cu. Sihmanhsehlaw cu damternak rian a hun ṭuan taktak tikah cu damternak kong a hun chim phuan taktak tikah dawhaw ahodah a si ne ti an fian khawh lo cu. Cu bantuk tein cun kanmah cio zong hi kan si ve ko lo maw tiah ka ruah caan tampi um. Kan damnak ding caah Jesuh Khrih hi sibawi nakin kan hngatchan deuh lo caan a tampi ko ne lo maw ka ti tawn. Voi tampi ahcun Pathian hi si ainak in kan i bochan lo deuh ko ne lo maw ti nawn i ka ruah caan khi a um tawn ṭheo ve. A ruang cu Judah upa hna zong cu bantuk lungput ruangah damtertu taktak a sining a dirhmun an fian lo ruangah hin sual kawlnak mawhchiatnak biaholh an chim tawn kha fakpi in a langmi hun char ka duhmi a si. A ngaingai taktak lo kan ti a si ahcun Judah mi hna nih damnak an hei hmuhmi le damnak an hei cuanhmi cu Jesuh Khrih nih damnak a pekmi le damnak ai hmaithlak ning damternak rianṭuannak cungah ai hmaithlakmi he dannak tam tuk a um. Biadang deuh in kan chim si ahcun Judah mi hna nih damnak kong an chim paoh ah cu damnak i an hei sawhtermi le cu damnak i an va i tinhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun lenglang taksa damnak a si. Cucaah cun a bik in a dam tiah an ruahmi hna a hlei in thinghmui te hna a thiang a dam tiah an ruahmi hna cu tlangbawi sinah kalter in a dam taktak maw a thiang taktak maw ti kha mit bak in zoh in hmuh in a dam a dam lo fehter khi Judah mi hna nih damnak kongah an i cawnpiak ning le an hmuh ning a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih damnak rian a ṭuan tikah damnak kong a chim tikah damnak kong he pehtlai in ai hmaithlakmi cu lenglang taksa damnak tiang lawng a si lo. Mit in hmuh khawhmi damnak tiang lawng a si lo. Jesuh Khrih nih damnak a pekmi le ai hmaithlakmi le cu damnak rian a ṭuannak cu taksa he thinlung he thlarau he mit in hmuh khawh lomi tiang damnak rian hi Jesuh Khrih nih a ṭuanmi a si. Cu rian cu mi zei zumtu hmanh nih kan tlinh khawh lomi phun Jesuh Khrih damnak peknak phun a si. Cucaah Judah mi hna nih damnak kongah an i hmaithlakmi thil Jesuh Khrih hmuh ning le ai hmaithlakmi he ai dan tuk tikah le an i fian ning ai khah lo tuk tikah Jesuh Khrih nih damnak rian a ṭuan paoh ah damnak kong a chim paoh ah dohdal a tong i soisel a tong lengmang ve. Cucaah cun Maka thawngṭha kan hun relmi kong le Maka thawngṭha chung i a ummi hmanthlak zongah hin cu damnak rian a ṭuan sin tein damnak kong a chim sin tein Jesuh Khrih cu soisel dohdal a tong colh ve. Khelkhat in kan chim si ahcun dohdalnak kan timi soiselnak kan timi hna hi kan hmuh fian lo ruangah le kan hngalh fian lo ruangah a chuak tawnmi thil lungput tuahsernak an si ko ti hi kan hngalh chih zong a haumi khi an si. Damtertu Khrih kan i hngatchan, kan i bochan kan ti lio ah hin ralrin a herhmi tu cu um ve. Phundang ka chim si ahcun Jesuh Khrih kan damnak a si ko. Pathian hi kan damnak a si ko tiah Pathian lawng kan cuan, Pathian lawng kan bawh, Pathian hi kan i hngatchan kan ti lio caan ah hin ralrin a herhmi zong cu a rak um tawn ve. Johan Thawngṭha chungah hei ti ko sih law A langhtermi cu a zultu hna sinah Jesuh Khrih a chimh tami hna cu hitin a si. Keimah ka tuahmi nak let tampi hmanh in nan hun tuah khawh lai ti kha a chimh hna i nihin ah hin zumtu tampi nih Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil a rak tuahmi damnak rian a rak ṭuanmi nakin a let tampi in a ṭuan khotu ding kan si, a tuah khotu ding kan si ti i lak riangmang in Calvary sizung hei ti ve tuah usih law Calvary sekhan hei ti ve tuah usih law a dirhmi a ongmi an um ve hoi hna. Cucu Jesuh Khrih nih ai tinhmi damnak rianṭuannak a mission taktak a si ve ne hnga maw ti kha ruah ṭhan ve a haumi an si. Zeicah kan ti si ahcun Khrih nih a kan pekmi damnak phun taktak cu a cungah ka chim cang cu taksa thinlung thlarau damnak tiang a si caah cu bantuk damnak phun taktak cu mi zeihmanh nih kan tuah khawhmi thil an si lo caah Khrih nak let tampi in damnak kong ah rian a ṭuan khotu kan si kan ti lio caan ah kan Baibal cawnpiaknak le Khrih duhpiak duhpiaknak kan nganh sual ne kun maw ti i ralrin chih khi a biapi ngaingai vemi pakhat a si. Cucaah cun Baibal siang minthang sayaci a si vemi John J. Pitts timi pa nih a chimmi cu zawtnak kan timi hi kan pumsa chungah tlamtlin lonak le cawlcangh khawh loin kan ummi ruang i nun man ngei lo tiang i kan va um khi zawt kan timi taktak cu a va si i damnak kan timi zong cu kan pumsa chungah a baumi a um ko hmanh ah asiloah cu a baumi le kan zawtnak cu a va dam ko hmanh ah nun man ngei tein um ṭhan kha nun man sullam ngeih ṭhan kha dam kan timi cu a si ti kha John J. Pitts nih a chimmi a si. Hitin chim tuah ning law zawtnak kan timi cu nun man zeidah a si ti hngalh lo khi zawt a si tiah a langhter i dam kan timi cu kan nun man zeidah a si ti hngal ṭhan in nun man ngeihter ṭhannak nun kha dam a si tiin a langhter. Cucu Jesuh Khrih nih ai tinhmi damnak phun a si. Cucu Jesuh Khrih nih ai hmaithlakmi damnak rian a ṭuan ning muisam a si. Kan Baibal ca i kan hun relmi ka ti hnga maw cherhchan ah ka hun lakmi te hi hun zoh tikah dannak te zong khan um lem ve. Fianter timh ah le chim timh ahcun chim ning tampi an um. Tahchunhnak kan hei chim si ahcun Mathai thawngṭha hna kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih a damtermi pa kha ka fapa tiah a auh i Maka thawngṭha hna kan zoh si ahcun ka fa ti lawng in a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Luka thawngṭha hna kan zoh si ahcun ka hawi tiin a chim hna. A si ahcun cu pawl cu an i dang maw? Cu pawl cu dah an si ti hna va chim lengmang ah khin cun chim ding tampi a um hnga. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Mathai he Luka he mizaw pa cungah a chimmi bia hna cu na sualnak cu ngaihthiam na si cang tiah a chim nain Maka thawngṭha ahcun na sualnak cu kan ngaihthiam ti hna a langhter. A tuahpiaktu le tuahpiak a sinak muisam langhter hna khin Baibal caah a chim. Cucu Mirang kan chim cu active passive phun khi an si hnga i a sullam ai dang ngaingai. Cu pawl cu hei char ahcun chim ding tampi a ummi khi an si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mizaw pa Jesuh Khrih ka hram ah Jesuh Khrih sin ah a phakpitu zong hi pei zeizat set dah an si ti hna khi Mathai he Mark he Luke he kan zoh si ahcun chim ding tampi a um hnga an lo hna lo. Sihmanhsehlaw cu pawl vialte kha char in fianter theng si loin ka hun charmi ka duh deuh i a fiang deuh tiah ka ruahmi Baibal ca a rel in ka hun relmi tu kha zohṭi ding le tuzing ka ah ruahṭi ding ka duhmi si. William Barclay hi kan tawnghtham khawh bikmi Baibal hrilhfiah ṭialtu si kaw. William Barclay nih ca a ṭialmi ah a langhtermi cu a bik in Luka thawngṭha hrilhfiah a ṭialmi a langhtermi cu Palestine mi hna an nunphung le inn le lo khuasak tintuknak an tlaihnak kong kha an tlaih ning kong kha hun langh i a hun ṭialter i a chimmi cu Palestine mi hi kanmah Laimi bantukin kan ti lai cu mi hawikomh mi lenkai cawnpiaknak ah cawnpiaknak ti bantuk pumhnak ti bantuk pawl a bu in um hi a uar ngai i a tlaihchan ngaimi minung an si ve a ti. Inn le lo an sak tik zongah a hre hi niam tein a tuahmi an si i di an cih tik zongah hin a rawnh in a rawnhtermi an si i di ah hin lungtlep lungtlap a hmangmi an si a ti. Cu lungtlap pawl cu ruah a zuh lonak ding caah leitak hna in maw mirang vawlei hna in maw kan hei ti ko usih law a phit i lak ṭha phawh awk ṭha in a tuahmi miphun an si a ti. Cucaah cun cu lungput tein khin Jesuh Khrih sinah mizengpa an kalpi ning le inn cungin an thlak ning muisam khi kan hun cuanh chih tikah fiannak a kan bawmtu a si hnga maw ti ka ruat. Maka thawngṭha del hnihnak hramthok lei zong a si ah Matthai lila zong si ah an hun langhtermi cu Jesuh Khrih hi Kapernaum ah a ra ṭhan tiah a langhter. Cucu minung tampi nih an but i minung tampi nih an rat hnawh i Pathian bia a chimh hna ti kha Maka thawngṭha del hnihnak caang khat caang hnihnak ah a hun langhter. Zeiruang dah cu tluk lawmmam in cu minung tampi nih an but i an rat hnawh hnga ti khi kan hun zoh ahcun chim awk a ṭhami thil a ummi tampi lakah pakhat in kan chim si ahcun Jesuh Khrih hi Kapernaum khua hrimhrim ah thil khuaruahhar voi thum a rak tuah cangtu a si. Cucu khuavang a ngeimi a damternak Jesuh Khrih nih a langhter cang. Thil khuaruahhar in khuavang a ngeimi a damternak a tuah cang. Cu bantukin Simon Peter a pi kan ti lai cu mu an nu a nu a damter cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thinghmui a zawmi a damter cang. Cucaah cun Jesuh Khrih hi atu lio holh in cun hero asilo sile Superman ah an ruah cangmi a si i kawl holh cu an sei un sa an zulh an dawi cu bantuk thil khuaruahhar a tuahmi ruangah hin Jesuh Khrih aw-an Jesuh Khrih hnuzulh an duh ko ti kha a fiang an va zumh tak le zumh tak lo cu va um ko seh mu a ruang cu tlangbawi pawl zong a sinah an i helhum ve cu phungbia cawnpiaktu zong an i helhum ve cu asinain an zum hleng lo ti tluk khi a si an ngiatthlai an hlathlai ti tluk khi a si cucaah cun Jesuh Khrih nih damternak mizengpa damternak kong he pehtlai in kan hun zoh tikah The Bible Exposition Commentary timi cauk chung te ah Jesuh Khrih nih mizaw a damter lio caan te ah hin Jesuh Khrih thinlung mitthlam chungah hmuhmi pali a um ti kha a langhter i cute cu ka uar ngai caah atu thawngṭha ka chim zongah hin hun char ṭhan ka duh. Pakhatnak ah a chimmi cu cunglei a zoh ah a hawile pali Luka cherhchan in mu a hawile pali a hmuh hna a ti. Cunglei inn cung in hun thlami cunglei a zoh ah hin hawikom pali minung a hmuh hna a ti. Cucu Maka thawngṭha sorry Matthai thawngṭha del kua caang hnihnak ah hitin a ṭial ve kan ti si ahcun Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh tikah mizaw pa cu a damter ti khi si. Jesuh Khrih damternak kong kan chim lai kan ti tikah a biapi taktakmi thil pakhat cu an hawile te dirhmun Jesuh Khrih damternak rianṭuannak ding caah a biapi taktak vemi thil pakhat cu an hawile te zumhnak a si ti kha el awk a ṭha lomi a si. Damtertu Khrih nih damternak rian ṭuan khawhnak ding caah mi a hruaitu le Khrih sin a phakpitu si a biapi taktak ve ti khi kan Baibal ca nih a kan cawnpiak chihmi pakhat a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cu a phakpitu hna i zumhnak zong a biapi taktakmi a si fawn ti kha kan philh lo ding a si. Naaman ralbawipa siangpahrang pahnihnak dal nga caang thum caang hlei thumnak ah kan zoh si ahcun Naaman ralbawipa a damnak taktak khi an sin ummi nu nih a zumhnak le an sin ummi nu nih profet sinah a kalpi a phakpi na ruangah a dam ti khawh a si ve mi a si. Mizengpa a damnak lila zong hi a hawile te an zumhnak ruangah Jesuh Khrih sin a phakpitu hna, a ṭanpitu hna, a dirkamhtu hna an zumhnak ruangah a dam ti kha chim khawhmi Baibal dirhmun a si ve. Cucaah cun damtertu Khrih sin i mizaw phakpi hi zumtu i kan rian a si. A sunglawimi thil zong a si. Cu bantuk sinak ding ca hin pumpak in a har caan um kho. Mah lawng in a si khawh lo caan um kho. I bawmh, ṭanṭi a herh tawn i cu i bawmhnak i ṭanṭinak ruang in a cangmi Khrih sin phakpinak nih hin mizaw a damter ve ti kha pakhatnak i cunglei a zoh in minung a hmuhmi hna an nunnak chungin kan fian khawhmi thil pakhatnak cu a si. A pahnihnak ah tanglei ṭuang a hun zoh tikah mizaw a hmuh a ti. Khuaruahhar ngai a si. Hi, hi kong ah hin van chim ṭhan ka duh. Mizaw pa hi mizeng a si tiah kan Baibal ca nih a langhter i a fiangmi thil pakhat cu caan saupi a zaw cangmi a si ti tluk a si. Mingor a si ti tluk a si. Cu a dirhmun in hei cuanh chih tikah a fiangmi thil pakhat cu a taksa a zennak zawt lawng si loin a thinlung a zawt chih ti khi hei hmuh chih khawhmi dirhmun a si. Cucaah cun cu lungput in fiangte a hmutu Jesuh Khrih nih ṭuang ihphah he a hmaika a rak tlami mizaw pa a zoh tikah a chimmi bia cu Maka thawngṭha del kua caang hnihnak ah ka fapa na lungdong hlah tiah a chim hmasat. Cu biafang cu, cu bia cu mizaw caah a thlum tuk i sullam a ngei tukmi bia a si. Phundang kan chim si ahcun cu bia, cu tuahsernak cu Jesuh Khrih nih hin taksa damnak lawng ai hmaithlak lonak a langhternak a si. Taksa pinah thinlung a peh rihmi cu na sualnak kan ngaihthiam cang, na sualnak ngaihthiam na si cang tiah a peh rih i sualnak ngaihthiamnak thlarau damnak zong hi Jesuh Khrih nih damnak rian a ṭuannak ah ai tel ko ti kha hi te nih hin fiang tukin a kan chimhmi a kan fiantermi pakhat a si. An chim tawn. Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahmi miracle lakah hin ngaihthiamnak kan timi hi a sang bikmi khuaruahhar a tuahmi a si an ti tawn. Zeicah kan ti cu ngaihthiamnak kan timi nih cun daihnak a chuahter. Cu ngaihthiamnak kan timi cu zeitin kan chim hnga? A dong ti lomi theitlai, mi zapi te ca i lawmhnak, ruahchannak a pe khotu tuahsernak a si caah Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahmi miracle lakah hin ngaihthiamnak kan ngaihthiam ko timi thil tuah khawhnak hi a sunglawi tukmi khuaruahhar a tuahmi a si tiah an ti tawn. Cucu phungbia cawnpiaktu hna caah khuaruahhar a si khun. Tlangbawi hna caah khuaruahhar a si khun. Cu ruangah cun Jesuh Khrih lila zong taza cuai tiang an timh i a cungah harnak tiang pek an duh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thinlung chungah a ummi cu mizaw nih a taksa in a dam hlan ah hin a thinlung a dam hmasa a hau. thlarau in a dam hlan hmanh zongah ti rih usih law a thinlung a dam hmasa a hau ti tluk in Mathai thawngṭha dal kua caang hnihnak nih ca a kan cawnpiak i damnak ding ca i rianṭuan a thawk bak ah a chim hmasatmi bia cu ka fapa ka fa na lung dong hlah ti kha a si ti a pahnihnak ah langhter ka duh vemi cu a si. Ṭuang tanglei a zoh sinin Judah mi hna thinlung put chungah ka, ka dam lonak cu sualnak ruangah a si tiah lungdong ngai in um i mi hmai khap lo tiang in um i zakzum tiang in ummi mizaw pa tang itmi a hmuh tikah a chimhmi cu na lungdong hlah ti a si. Jesuh Khrih damnak chungah thinlung, taksa, thlarau damnak ai tel ti kha kan hngalh ding ka duhmi a si. Pathumnak ahcun pawngkam a zoh tikah mingiar, mingiatu, mingiartu a hmuh hna. Cucu Luka thawngṭha dal nga caang hlei sarihnak ah kan hmuh khawhmi khan si i tlangbawi pawl, phungbia cawnpiaktu pawl khan si ko. Voi tampi ah biaknak le upa hna kan timi an nunnak hi kan zoh tikah cun zei bantuk paoh ah khin hlethlainak nawl an ngei, kherhlainak nawl an ngei, khoika hmun paoh va kal ve i an sining vai hrawm ve i an sinah vai va ṭhut dir ve khi an duhmi an rian bantuk ah a cangmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih sin an kal tikah an ṭuanvo an rian lawng si loin ai tel chihmi an lungput cu Jesuh Khrih rawi, Jesuh Khrih phiar a si i cucu Jesuh Khrih nih a hun hmuhmi thil a si. Kan nunnak i check ṭhan ve a hau rua tiah ka ruah tawnmi cu Khrihfa upa kan si ah maw, pastor kan si ah maw, zumtu kan si ah maw, Pathian rianṭuantu ai timi mi zei paoh kan va si ah khin Pathian rian kan ṭuan tikah biaknak kong kan ceih tikah ai fiang ngaimi kan lo tawn nain phungbia cawnpiaktu dirhmun in Khrih sining a fiang taktak lomi le a hngal taktak lomi um khawh a si ko rua hlah maw ti hi a lang colh. Phungbia kan thiam, kan theih dih tiah an ruat. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a pek duhmi phung, a chim duhmi thawngṭha a pemh lomi ah an i cang. Pathian rian kan ṭuan, biaknak ah kan i pumpe an ti nain cu an rian ṭuan piakmi le an i pumpeknak Pathian nih a hmuh thiam lo i a cohlan khawh lomi dirhmun ah a dirmi zong hi Jesuh Khrih velchum ah an um lengmang ko. Jesuh Khrih kiangkap ah an ṭhu lengmang ve ko ti hi hmuh khawhmi thil pathumnak a si. A palinak ah a chim ṭhanmi cu The Bible Exposition Commentary nih a langhtermi khi si ko. A chim ṭhanmi cu an thinlung a zoh tikah sual phawt duhnak thinlung a ngeimi a hmuh a ti. An pawngkam i minung tampi innchung he innleng he a khatmi vialte hna an thinlung a zoh tikah sual phawt duhnak lungput a hmuh a ti. Cucu a biapi ngaingai rua tiah ka ruat. Baibal cu chungah Maka thawngṭha del hnih caang sinak ah a chim ka van chim pah cang. Zeitindah Pathian ralchanh in bia a chim ngam? Pathian dah ti lo nih aho nih dah sualnak ngaihthiam khawhnak a ngeih tiah an lung chung te an timi kha Jesuh Khrih nih a hngalh dih. Mawhchiatnak, soiselnak phun in a bia a chimmi ah damternak rian a ṭuannak cungah an tinak kha fiang tein a lang. Hi ah hin a biapi ngai vemi rua tiah ka ruahmi cu Pathian min chim paoh hi Pathian zum a si lem lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Pathian rian ṭuan paoh zong hi Pathian dawtmi le cun mithar mi kan si tinak hmelchunh le thil zong khi a si lem lo ti tluk a si. Zeicah phungbia cawnpiaktu hna nih hin Pathian min bak in dawkaw Pathian kong bak in daw Jesuh Khrih an mawhchiat ve cu. Cucu kan nunnak ah ruah a hau ngaimi a si. Jesuh Khrih cu an doh, sual an phawt, an thangchiat. Sihmanhsehlaw a tuahsernak nih hin Pathian sunparnak a pek ṭhiamṭhiam i a tuahsernak a hmumi hna nih hin Pathian an thangṭhat khawh ṭhiamṭhiam. Cucu Jesuh Khrih a rianṭuannak in timi a sunlawi khunnak le a san khunnak a si zungzal. Nihin ni ah hin Pathian rian kan ṭuan nak ah maw Pathian zumtu Khrih zumtu kan sinak kong ah maw dohdal soisel um sual ko hmanh sehlaw cu dohdalnak cungin kan nun nih kan tuahsernak nih Pathian sunparnak a langhter i midang nih Pathian an thangṭhat khawh a si ahcun cucu Jesuh Khrih nih a damtermi hna nunnak chungin a chuakmi theitlai a chuakmi thil an si tawn ti hi Jesuh Khrih a nunnak in kan hmuh khawhmi a si. Cucu ka hun rel cangmi Marka thawngṭha del hnihnak caang 12nak khan fiang tein a langmi kha si. An dihlak in an zoh ko lio ah khan mipa cu a tho i a ihpha cu ai lak i khulrang ngai in a kal ti bak cu. Sullam cu Jesuh Khrih damternak a ṭhawnnak le hmual a ngeihnak a cahnak kha khulrang tein a kalnak nih a langhter cu. A peh rihmi cu an dihlak in an khuaruah a har i ar ko in an um i Pathian kha an thangṭhat. Pathian an thangṭhat a langhter. Hi bantuk thil hi zeitik hmanh ah kan hmu bal lo ti bak ah an langhter cu. Cu vialte cu Jesuh Khrih nih doh, doh pah, soisel pah bu in a tuahmi thil a si i Pathian an thangṭhat i a tuahmi thil lila hmanh hi zeitik hmanh ah rak hmuh bal lomi nun a si ti kha kan Baibal ca nih a kan cawnpiakmi an si. Donghnak lei ah Daihnak kan timi peace biafang Hebrew in cun shalom ti kha a si i a biafang nih hei sawh duh taktakmi khi le a chim duh taktakmi hi chim lengmangmi a si ko caah khan tampi chim loin harnak, retheihnak, buaibainak um lo tein um khi asiloah harnak ton lo khi cu shalom nih ai hmaithlakmi a si lem rua lo ti kha a si. Harnak chung zongin thinlung ah daihnak nun ngeih khawh khi shalom nih ai timhmi daihnak phun a si ti kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam tein cun asilo cu bantuk tein cun Jesuh Khrih damnak a pekmi taktak kan timi zong hi an rak si ve. Pumsa in a derthawmmi nih kan cah colh lo zongah thinlung in cun damnak a teptu sinak hi Jesuh Khrih damnak peknak ah cun a um. Biadang kan chim rih si ahcun kan, kan zawtnak a tlau lo zongah lam pakhat khat in damnak a teptu thinlung tal ah maw asilo thlarau tal ah maw kan teh khawhnak hi Jesuh Khrih i a damnak pekmi muisam an si. Cucu William Barclay zong nih khan a rak ṭialmi a si i nan theih lengmangmi kha si ko. And he had compassion timi ca a ṭialmi kong kha si i hi kong hi Reverend William Canterbury zong nih khan a ṭial balmi a si. 1955 a rak ṭialmi si i cucu a vawi hnihnak hi 1975 kum 20 a rauh hnu ah an nam ṭhan i cun 1992 ah a vawi thumnak an nam. Amah William Barclay cu 1965 ah a thih caah khan a vawi thumnak an nam a vawi hnihnak an nammi ah hin biahmaiṭhi a ṭial kho ti lo i biahmaiṭhi hi a fapa Roland William nih a ṭial piakmi kong kha a si. Cu William Roland Ronald William nih a pa bia char in an cauk ah biahmaiṭhi a ṭialmi cu ka fanu thihnak tilet cu Pathian nih a daihter lo nain ka thinlung chung i lungkuainak le ngaihchiatnak tilet cu Pathian nih a daihter ko ti a pa William Barclay nih a chimmi te kha Ronald William nih cun biahmaiṭhi a telh ṭhan. Nan hngalh cio bantukin cu a fanu cu sangphalawng in vokkuang lawng in khual an tlawn lio caan ah rili cungah a tlami nu kha si. Cu bantukin harnak, retheihnak zeimawzat te kan nunnak i a va um ko hmanh ah chunglei in Pathian thawngin hmuhmi daihnak phun khi shalom kan timi cu a si i cu bantuk tein cun kan nunnak ah hin zei kan ti hnga kan nunnak ah hin damnak kong he pehtlai in kanmah kel zawtnak in kan thian ngai lo hmanh ah Pathian nih pekmi damnak ah cun dannak a um ko ti kha kan fian chih ta ding ka duh ngaingaimi a si. Donghnak bik ah Khrih damternak kan timi cu taksa lawng a si lo. Khrih cu taksa, thinlung, thlarau tiang damtertu a si. Khrih pekmi damnak cu vawlei nih pekmi damnak bantuk a si lo. Cu damnak hmuhnak dingah Khrih sin phak a herh. Zawt hnu ahcun mah tein Khrih panh, Khrih fuh kan timi hi a har a si kho lomi a si tawn caah Khrih sining a fiang cangmi hna le Khrih sining a hngal cangmi hna nih hin mizaw Khrih sin phakpi a herh tuk. Pakhat lawng in Khrih sin kan phakpi khawh lo hmanh ah i bawm in ṭangṭi in Khrih sin phakpi rian kan ngei. Khrih sin a phan taktak i amah a tongmi hna nunnak ah hin damnak ting a um ti kha tuzing ka caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.